Okay, 3, 2, 1. So at this point, I would like to say a big thank you to MCS Properties. They've worked with us for this last 1.5 years on from design, development, and building this wonderful dealership in Mongolia. And we are proud to say this must be the flagship for all the automotive industry. So. За энэ мөчтэй бас даваа очиж бол MCS хийж байгаа гэж яг энэ байдлыг энэ стандартын өндөр дагуу бидний хүсэлтийн дагуу ингэж өндөр түвшинд гүйцэтгэж ирсэн бол энэ аюул том ажилласан. Porsche, I wanna try ya. Crazy baby girl, there ain't nothing like ya. Hella Porsche, so right I had to get ya. Bag it up, let's roll, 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 roll. Girl next door, you sexy thing, you turn me on. I need a private show. Here on the lawn in my garage, I'll take you on the road. Hey Porsche girl, you know what I wanna do. Come and let me slide under, so I can work on you. I wanna take your top off, celebrate this champagne pop off, yeah. And we can turn the clocks off, no rush, baby, we can just park somewhere. I don't need nobody's permission, yeah. No keys, we push start to ignition. Say, hey, love Porsche, I wanna try ya. Crazy baby girl, there ain't nothing like ya. So right, I had to get ya. Bag it up, let's roll, roll, roll. Na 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 na. Hey Porsche. Na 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 na. I want ya. Na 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 na. Hey Porsche. Na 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 na. I want ya. So the first and most important part of the operation is obviously the beautiful cars. Without the cars, we don't really have a business. So this is where we wanted to start the tour and explain to you about each model line from Porsche. So the entry model for Porsche is the Boxster, then the Cayman, we have the Panamera, the Macan and the Can. For the 911 you will see situated around the other side of the building. So when customers come in, they can see, feel, touch and experience what Porsche stands for. And the number one thing is quality. If you take some time to look inside the vehicles, you will see the quality of the craftsmanship, the leather and the stitching is far beyond our competitors. Бизнесийн хамгийн чухал зүйл бол гэж авах машин. Тэгээд машинаасаа ийм хэсгээс ихийг бодсон гэж байна. Ямар цагаар манайд байдаг гэхээр энэ шаттай Boxster, Cayman, Panamera, Macan, Cayenne гэдэг байна. 911 бол дараа нь та нар барилгын нөгөө тал үзэх боломжтой. Тэгээд одоогоор энэ байхгүй. Тэгээд та нар дараа нь зав гаргаад сайн үзээрэй. Манай машины одоо энэ хийц, ойл загвар одоо арсны чанар дээр шал өөр байгаа. Эсвэл бүх үүсгэжсэн эдгээр маш их ялгаатай. Дараа нь та нар тогтоо үзэж байна. So one of the special things about Porsche is you can choose to build the car in your own configuration. Now people say, yes, but I can choose the color of my car anywhere. For example, if you look at the Boxster, the interior is in 2 different colors. These 2 colors you can choose yourself. You are not limited to 1 or 2 different choices. For the exterior, you can choose 150 or to 200 different colors. Behind me, you see what we call the fitting lounge. Okay? This is just a small sample of all the different colors you can order the car, interior and exterior. Шигээ өөрийн гайхалтай зүйл юу вэ гэхээр уршиг авахтаа бүх юм захиад авч явдаг. Одоо арьс юу гэдэг гадна хүн бүх юм
Хүмүүс бодохдоо яг би өнгийн сонгоод авч болно гэж боддог. Гэхдээ Porsche шал өөр. Юусе бүх юм одоо жишээ нь Boxster-ыг харахад доторх салууны суудлын өнгө гэхэд хоёр өөр өнгөтэй байгаа. Энэ хоёр өнгийг өөрөөр авч болно. Юусе юу өгснөө тэрнийг бүгдийг захиаж авч болдог ойд. Тэгээд арын өрөөг харж байгаа та нар энэ өрөөнөөс одоо өнгөө сонгож болно. Салууны гаднах бүх юм сонгож болно.